Dia 29 di juni o, nos ta bai bek den Nike's Place. Shownan esaki ta wega di bala, asina di a sosodé. Ai. You dey gaudu mañele, mi ba. Nike's Place definitivamente a marca su lugar, a impone den añanan ochenta. Na aña shete shete nos a kuminsá ku The Roadrunner. Chacho Leiva, mi primu ku mi, nos a kuminsá ku The Roadrunner. I nos tabata bende hopi asesorio di outo, ku koi drecha outo, ku CB, ku tur e kos ei. Anto Nico Huiskes ta tin semper autonan grandi, Ford LTD ku kiko anto tur atardi e ta bin serka nos, bin kumpra algu, kiko ta? Bin sinta kombersá etsetera. Anto nos ta, e ku su tata ku su ruman ta tin nice place. Anto nos tabata bishit'el hopi den weekend bai balia aden, pasa dushi etsetera. I bon, nos a forma un amistad ku Nico. Anto na aña 79, si, 79, e tata di Nico no kier a sigui mas. Mi kere ku su salud no tabata shen por shento mas. Anto e ora Nico a puntra nos dikon nos no ta kumpra e diskotek over, e nightclub. E tempo aya Nico ta tin un banda ta toka den tur weekend. E Richard ku un pianista masha bon mes di Aruba, mi ta kòrda su nòmber awor aki. I nos di bon, bon deal. Pero kiko a sosodé ku e pianista bai Aruba? E ora ei dia binti di aprel shete nuebe ku ta nèt kuarenta aña pasá, nos sinka nos mes den nightlife. Nos a kumpra diskotèk serka Vader Huiskes. Nico a keda un socio, nos ta cuatro hende e ora ei, e ora ei tabata Chacho Leiva, Pipi Jesurun, Nico Huiskes cu mi persona tabata doño e ora ei. Pero e ora ei mi a cuminsa biaha, anto mi di cu nan nos no por sigui den e direccion cu nos ta bay aki cu un live band, medio live band, no, awor aki ta disco ta manda. Mi a bay New York, ma Drenta un di e lugarnan ku ta bende disko i nan a sali afó nan ta keda tres ora di mardugá. Imaginá bo, no? Mi a kuminsá toka ku segun mi ta dieskuater LP. Den night? Si, dieskuater LP, that's it. Anto nos a kuminsá nuebe ora anochi, ocho ora ta para den rei pa drenta. Kulukuku, baila, la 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 la, gosa. Kulukuku, baila, la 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 la, gosa. E kos ta ku mi tabata bai skol tambe. Dus mi tabata bai skol, mi tabata na VWO, anto bo nan ta sa no. Nan ke nan kere ku seta tur kos ku mi ta hasi. Ke mi ta toka woensdag ku ta ladies night, bai skol donderdag, wo glas glas. Ya, toka djabièrnè, djasabra, ta tin de bes en kuando djadumingu ku ta matinee. Pero nos kier competi cu e homber aki na Hilton, pero e homber mucho fuerte no. Na ki momento e buggy ta bin? E buggy? E buggy a bin despues di seis luna cu mi ta toca den segun mi. Ami tabata masha contra di e buggy. Ladies and gentlemen, we now present the great music of the New York Band. Dikon bo ta kontra dje burger yori na eigenlijk? Dikon? Si. Bueno, e bo ta koki na television, no? Si, pero, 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 no, biste ku homo ne ta hasi, ke men di. Tende ki, bo ta subi ei riba, ya, tin, tin yen disco einan, ya, anto. Ei riba nan por, tur kos por a pasa. No hende por subi. Si. Si tur hende sinta riba e klap, no hende por subi. Si. Anto no hende por wak tampoco. No hende por wak kita pasa riba. Exactamente, si. Ta tin ku di tambe tin ochenta ke men di. Si, no, no, masha bon mes. Bo ta gewoon, bo ta, bo ta hole ken ta drenta. Nikes ta tin masha hopi kos kuné. Nikes ta tin e ambiente ta ta úniko, e ambiente ta ta apart, e ta ta inovativo, nan ta tin e kosnan di mas straño. Pero un di e kosnan ku tabata un dje trademarknan di Nikes ta e buggy, e DJ booth. ta ta hinká den un buggy. Nan a trese buggy, nan buta buggy, anto yori ami a instalá e e aparatonan, ya, ke kiko mester bin unda, pasobra wak e ta e buggy ta nèt un pida asina ku nèt dos tokodisko por ta banda di otro ke ben bo no por a hin ku mixer mei mei. Wak dilanti, ya, bo ta tin e spotlightnan, ya. Aki den banda bo ta tin e koe tokanan, anto bo tabata mix aki. Riba e parti patras di e buggy. I nan e mixer ta ta plus e koe lus. Bo ta kòrda bo ta kòrda koe? El a bisa bo koe la pasa aña ochenta nan no? Nos a bai piki un buggy den mondi serka Tony Prins den den Yantil. Tur idea ku mi a bin kuné for Amsterdam kaminda ta tin e tempu ei un nightclub ku yama Boeing. Ora bo drenta den Boeing E ta manera di un avion bo drenta. Anto ke idea mi a bini, e ora nos a haña burger, mi di ku Chacho, no, nos ta pone e DJ toka mei mei den Nike's Place den e burger. Anto, ya, bo mes sa, tur e galiñanan rònt di dje, tur hende ta pidi disko, i despues nos a traha e E DJ booth di glas kaminda aba debutá. Foi ora ku e koke sali riba Facebook, brother, ta un tantu na kos a bin ariba. Awo, e mende un tantu na rekuerdo, un tantu na pa bo imaginá kon dushi e periodinan ta ta. Anto, Den tur e konan ka bin ariba aki, ke meni den den hinter e euforia ka lanta ora ku nos a anunsiá ku nos ta bai back to Nike's Place dia 29 di yüni. Di repente mi ta haña un app di un hende ku ta bisa mi, Ey, e buggy t'ey! Mi tin e buggy, e buggy ku ta ta den Nike's, mi tin e buggy! Ata e buggy ki, brother. Ki bo ta papia omo? Ate buggy aki ku ta ta pará den ke me brother. Kon bin bo warda e koki eigenlijk Rey? Wa e koki ta un kos di oro. Bo sa kuantu hende kere? Ata ayer mi ta wak riba Facebook, mi no sa subi Facebook. Ma mira e propaganda mi yami, ta yama bo. Y nos vamos de fiesta! Bin ku bo bon beis, bin ku bo dancing shoes pasobra e ta bai bira ègt un anochi hopi great si bo nunka bo no a eksperensiá kiko ta ta añanan ochenta. Of kon dushi e ambiente di añanan ochenta i nan por tabata, kompará ku awoki por ehèmpel. Prepará bo pasobra dia 29 bo ta bai eksperensiá kiko tabata i kon tabata eigenlik e diskoteka mas popular ku Kòrsou a konosé den añanan ochenta ku ta Nike's Place. Mi no por a kere ku e buggy t'ei, pero e buggy t'ei. Anto dia 29 tambe e buggy t'ei, brother.